بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد. الحمد لله. Къе чун виридалай чӀехи са месэлайрикай кӀелда ва амани العلو، العلو الله, Аллагь Таала вине ава. Аллагь Таала махлукъатрилай вине ава. И месэлада проблема авай бязи бидат агьлийри, муътазилитрилай башламишна къенин къал къведалди, ашарийрини. Лугьузва: استوى على العرش. Яни виридалай хъсан ашаритри лугьузва хьи, адан мана са Аллагьдиз чида. Салафри лугьузва: малум я адан, яни адан мана араб чӀалал استوى гафунин мана чаз малум я лугьузва. Амма гьикӀ, الله أعلم. Ухшар гъизвач чна махлукъатриз. سبحانه وتعالى. Абуру таъвил ийизва чӀуру, ихтияр авачир салафри тавур. Амма الحياة والسمع والبصر والعلم والقدرة والإرادة والكلام сифатрал атайла, чахъ галаз дуьз къвезва. Лугьузва хьи, السمع, Аллагь Тааладиз, яни, ван къвезвай сифат авайди лугьузва. Амма жи сифатриз ухшар туш, дуьз лагьана чна. Чнани гьакӀ лугьузвайди я. Аллагь Тааладиз العلم сифат ава, яни гьам العليم я, гьар са шей чизвай. Ада чирвални инсанри чирвал сад туш. القدرة, алакьун. الكلام, рахун. Аллагь Таала инсанар хьиз рахазвани? Ва чнани гьакӀ лугьузва, чнани гьакӀ лугьузва, дуьз я. Бес استوى على العرشдал маса вучиз таъвилзава? اليد, гъил лагьайла Къуръанда, вучиз масакӀа таъвил ийизва? Ва лугьуда махлукъатриз ухшар жезва эхир. Бес и البصر والسمع куьне лагьайбур, гьабурни ухшар хьун мумкин тушни? Абур ухшатмиш, яни ухшар месэладикай кӀватӀзавайди я, амма чеб гьа месэладиз аватнава. Аль-Валид ибн Муслима лугьузва, Аллагьди регьимрай, вичи хабар кьуна лугьуда Авзаидивай, имам Маликавай, Суфьян ас-Саври ва Лайс бин Саъдавай. Аллагь Тааладин сифетрикай, сифетар атанвай гьадисрикай хабар кьурла лагьаналда, гьабур вирида: أمروها كما جاء بلا تفسير. ГьикӀ атанватӀа, гьакӀ кьабул ая. ГьикӀ атанватӀа, гьакӀ кьабул ая, тафсирар гумир. Аль-Гьафиз ибн Абдулбарр лугьузва: أهل السنة مجمعون على الإقرار بالصفات الواردة في الكتاب والسنة. Агьлу сунна ва жамаади ижма авунвайди я, тестикьарнава Аллагь Тааладин сифетар Къуръанда ва суннада атанвай, وحملها على الحقيقة لا على المجاز. ГьикӀ атанватӀа, гьакъикъи кьабулзава. Маса мана ганвач, мажаз лагьанвай туш. إلا أنهم لم يكيفوا شيئا من ذلك. Амма гьикӀа, ихьтин суал авач. وأما الجهمية والمعتزلة والخوارج فكلهم ينكرها ولا يحمل منها شيئا على الحقيقة. Амма жагьмийри, муътазилитри ва хаварижри лугьузва хьи, инкар авуна, гьакъикъи атайвал лугьузвач. Амма агьлу сунна ва жамаади ижма авунвай тир, гьакъикъи алайвал кьабулзава. استوى على العرش، استوى على العرش. Маса ихтилатар ийимир. استوى жи чӀалал элкъуьрла, Аллагь Таала хкаж хьанва аршдал. ГьикӀа, вопрос гун гьарам я. Ухшатмишзава, ухшатмиш авуназ хьи, ам диндай акъатзава. Яни инсанрин хкаж хьунни, яни истива, Аллагь Тааладин истива сад я, ва акӀ лугьузвай туш агьлу сунна ва жамаади. Аллагь Таалади лагьанва: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Аллагь Тааладиз ухшар авай са шейни авай туш, ва ам гьар са шей ван къвезвай, гьар са шей аквазвайди, سبحانه وتعالى. ГьикӀа Рабиади лагьанатӀа, имам Маликан шейх я, ва имам Малика ва масабуру, яни салафри лугьудай тир: الاستواء معلوم، والكيف مجهول، والإيمان به واجب، والسؤال عن الكيفية بدعة. استوى على العرش Къуръандин аят я, яни Аршдал хкаж хьанва Аллагь سبحانه وتعالى. Лугьузва хьи, иман гъун важиб я. Ва истива гаф малум я араб чӀалал. Ва гьикӀа гун, яни гьикӀа хкаж хьанва чизвач, чаз Аллагь Таалади хабар ганвач Къуръанда, суннада вичикай. Ва суални гудай шей туш лагьана, яни гьикӀа лагьана. Суал гун вич бидъа я, гьарам я. Килиг, стхаяр, и къайда рикӀел хуьх. Яни гьар са сифетдал Аллагь Таалади чна гьи къайда ишлемишда. Яни, месела, Аллагь Таала рахазва. Мус кӀан хьайитӀа, нихъ галаз кӀан хьайитӀа, вичиз мус кӀан хьайитӀани рахазва. Лугьузва хьи, рахазва сифет Аллагь Тааладиз ава, вучиз лагьайтӀа Къуръанда атанва. Иман гъун важиб я. ГьикӀ рахазва чизвач, чаз хабар ганвач. Ахпа ва и рахазва гаф, الكلام أو كلم, араб чӀалал чаз малум я. Рахазва, чавай лезги чӀалал перевод жезва. Аллагь Таала рахазва. Ва яки рахана. Месела, Къуръанда аят ава хьи, Муса пайгъамбардихъ галаз рахана Аллагь Таала. Ва яки Аллагь Таалади икӀ лагьана. Амма гьикӀа чизвач. Ва суални гузвач, яни Аллагь Таала гьикӀ рахазвайди. Гьарам я ихьтин суал, салафри ганвай гаф туш, ганвай суал туш. Жи девирда, الله المستعان, Аллагь Таала вине ава лагьайла, Аллагь Таала махлукъатриз ухшарнава лугьузва, мужассим лугьузва, мушаббигь лугьузва, мушаббигь яни чна Аллагь Таала яни махлукъатриз ухшарзава лугьузва, гьа. Ва яки адаз Аллагь Тааладиз беден гузва лугьузва лугьуда чна, инсандиз хьиз, махлукъатдиз хьиз. سبحانه وتعالى, пак я Аллагь سبحانه وتعالى, вине ава и гафарилай. Наим ибн Гьаммад аль-Гьафиз лугьудай: من شبه الله بخلقه فقد كفر. Аллагь Таала махлукъатрихъ галаз ухшар авур ни ийизватӀа, ам куфр я. Диндай акъатзавайди я. ومن أنكر ما وصف به نفسه فقد كفر. Аллагь Таалади вичикай вуч раханватӀа, вуч сифет ганватӀа вичиз Къуръанда ва суннада, гьамни инкар авуртӀа, кафир жезва. Ахпа лугьузва хьи, وليس ما وصف به نفسه ولا ما وصف به نفسه ولا رسوله تشبيها. Аллагь Тааладин ва Расулди, صلى الله عليه وآله وسلم, Аллагь Тааладиз вуч сифет ганватӀа, ада ташбигь авай туш. Тамаш, Исгьакъ ибн, яни ухшатмиш туш лугьузва. Исгьакъ ибн Рагьавайгь вуч лугьузва тамаш? Имам Шафии, имам Агьмадан девирда яшамиш хьанвайди я, имам Бухаридини, яни имам Бухаридини акунвай шейх я. Лугьузва хьи, إنما يكون التشبيه إذا قال يد مثل يدي أو سمع كسمعي، فهذا تشبيه. Фикир чи, чан стхаяр. Фикир чи, чан стхаяр, Исгьакъ ибн Рагьавайгьан гафариз. Исятда прямой кусха любой ашаритдиз гьи гаф лагьана кӀанзава чна. Килиг, жи гафар туш. Вуч лугьузва, абуру лугьузва хьи, استوى على العرش-дин мана лезги чӀалал лагьайла, вуна ухшатмишзава лугьузва. Ва яки يد الله, Аллагь Тааладин гъил. Къуръанда гьакӀ атанва хьи, вуна лугьуда инсандин гъилиз ухшар ийизва. Лугьузва хьи, лагьайтӀа лугьузва, яни Аллагь Тааладин гъил зи гъил хьиз я. Им, гьелбетда, куфр я. Им ухшатмишун я. Ва Аллагь Тааладин акун ва ван атун чи ван атун хьиз я. Им, гьелбетда, ташбигь язва, ухшатмишун я. Ахпа вуч лугьузва тамаш, гила тамаш. وأما إذا قال كما قال الله, эгер Аллагь Таалади вичи лагьайвал лагьаназ хьуй, يد وسمع وبصر, яни гъил, акун, ван атун, فلا يقول كيف, ва ам гьикӀа, гьакӀани лугьузвач, ва я ухшарни ийизвач, ухшарни ийизвач. Ахпа лугьузва хьи, فهذا لا يكون تشبيها. Им уподобление, им ухшатмишун туш хьи. Аллагь Таала лагьайвал, ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Аллагь Тааладиз ухшар авай са шейни авач ва ам гьар са шей ван къвезвай, аквазвайди я, سبحانه وتعالى. Ва я абуру лугьузва хьи, Аллагь سبحانه وتعالى махлукъатрилай, ирид цаварилай хкаж хьана махлукьатрик акахьнавач. Яни Аллагь Таала вине ава лагьайла, чна лугьуда, жигьа гузва, яни пад. Яни, месела, я север, я юг, я цавуз, яни икӀ гуз ихтияр авач, سبحان الله، سبحان الله. رسول الله صلى الله عليه وسلمди марф тӀалабдайла, гъилер цавуз хкаждай тир. ГьакӀ дуьа ийидайла, цавуз хкаждай тир. Вилер цавуз килигдай тир. Арафа дагъдал гьаж ийидай вахтунда за чав агакьарна лагьана. Цавуз тӀуб хкажна, я Аллагь, вуна шагьидвал лагьана. سبحان الله. رسول الله صلى الله عليه وسلمдиз лугьузва ман чна килиг. Яни чна гьа رسول الله صلى الله عليه وسلمди хьиз, яни Аллагь سبحانه وتعالى вине ава лагьайла, яни чна жигьа гузвалда ихтияр авай туш. А гафар رسول الله صلى الله عليه وسلمдиз чна гьикӀ лугьуда? Чун гьада рекьяй физва. Ва яки макан гуз чка ихтияр авай туш лугьуда. Аллагь Тааладиз макан авай туш. Макан ава, авач, авач. Яни ибур чун гафар я ман. Эгер чна лугьузватӀа, яни чна лугьузва хьи, أهل السنة والجماعة лугьузва хьи, Аллагь Таала аршдал хкаж хьанва, махлукьатрилай вине ава, махлукьатрик акахьнавач. Яни им чка лугьузватӀа чна, чна гьам хиве кьазва. Яни макан гаф, яни Къуръанда, суннада авай туш, ам чун жибинай акъатнавай гаф я ман. Ва эгер макан махлукьат, яни Аллагь Таалади халкьнавай са шей я, Аллагь Таала гьадан къене авани, ва чна лагьанай Аллагь Таала махлукьатрилай вине ава, سبحانه وتعالى. Абура хабар кьазвайди цаварчилер, арш халкьдалди бес Аллагь Таала гьинавай тир? Жаваб ам я хьи, Бухаридин гьадис я, фикир це, чан стхаяр. Бухаридин гьадис я, رسول الله صلى الله عليه وسلمди хабар кьур тир, Аллагь Таала гьинавай тир цаварчилер халкь ийидалди, Аллагь Таалади лагьана, Аллагь Таала авай тир. Са шейни авай тушир гьадалай вилик. Яни ам эвелан, الأول, сад лагьайди я. Аллагь Тааладилай вилик са шейни авай тушир. Аллагь Таала авай тир. Гьинава, الله أعلم. رسول الله صلى الله عليه وسلم лагьана, Аллагь Таала авай тир. Ахпа арш, цавар, чилер халкьнава, игьтияж хьана, герек атана Аллагь Тааладиз, ва гьакӀа чун гъавурда кутун патал, инсандин зайиф акьул, яни са направление гун патал, инсан квахь тийидайвал, яни кьибле къалурнава, кьибле къалурнава, гьана квел дуьа, яни Аллагь Таала вине ава, арш къалурнава. Яни гьикӀ чаз кьибле къалурнаватӀа, гьакӀа аршни къалурнава чаз. Направление квахь тавун патал, инсан зайиф са ам я, гьам гъавурда акьадайвал ганва Аллагьди лагьана, чаз хабар ганва хьи, Аллагь гьинава, في السماء. Цаварилай хкаж хьанва. Ирид цаварилай вине ава. Ирид цаварилай кьулухъ гьуьл къвезвайди. Гьуьлуьн винел арш, курси ава. Ва Аллагь Таалани гьабурулайни винел хкаж хьанва, سبحانه وتعالى. Махлукьатрихъ галаз акахьнавач. سبحانه وتعالى. Аллагь Таала пак я, михьи я, вине ава. Са бязи инсанрин гафарилай. За гила, إن شاء الله, аятар, гьадисар, салафрин гафар, яни асгьабрилай башламишда, чӀехи табиинар, таби табиинар, имам Абу Гьанифа, имам Малик, имам Шафии, имам Агьмад хьтин ва жи салафрин гафар вири, إن شاء الله, гъида за куьрелди имам аз-Загьабидин ктабдай. Имам аз-Загьабидиз Ал-Улув лугьудай ктаб ава. العلو للعلي العظيم. Яни Аллагь Таала вине ава. Ва ам вине авайди чӀехиди я, سبحانه وتعالى. Ктабдин тӀвар Ал-Улув, гьадай кӀелда, إن شاء الله. Сад лагьай аят яз имам аз-Загьабиди гъизва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. Гьакъикъатда куь Рабби Аллагь я, цавар, чил халкьнавай 6 къан къене, ахпа Аршдал хкаж хьана. Ва маса аятда лагьанва: وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء. Аллагь гьам я, سبحانه وتعالى, цавар ва чил халкьнавай 6 къан къене, ва адан Арш гьуьлуьн винел ала. Ицел, ицин винел. Гьелбетда, яни ирид цаварилай вине. Ва маса аятда лагьанва: الرحمن على العرش استوى. Рагьман аршдал хкаж хьанва. Ва маса аятда лагьанва: ثم استوى على العرش. Яни ахпа аршдал хкаж хьанва. Ва маса аятда лугьузва хьи: ثم استوى إلى السماء. Аллагь Таала цаварал хкаж хьанва. Яни цаварилай виниз, аршдилай виниз лагьай чӀал я. Маса аятда лугьузва: ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات. Ахпа цаварилай виниз хкаж хьана, лугьузва хьи, цавар, яни пайна ирид къатуниз, яни ирид цавар туькӀуьрна. Яни и аятра Аллагь Таала вине авайди къалурзава. Гила тамаш къвезвай аятра лап ачух къалурзава. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة. Яни Аллагь Таалади гьар са кӀвалах, яни вичин эмирдал къарар гузва ва адан эмирни цава чилел ракъурзава. Цава чилел ракъурзава. Ахпа лугьузва хьи, куьн хкаж хъжеда. Яни и аятда Аллагь Тааладин эмирар агъуз, яни Аллагь سبحانه وتعالىди ирид цаварилай вине авай, яни чилел ракъурзава ва лугьузва хьи, амаларни хкаж хъжезва. Амаларни хкаж хъжезва. Ибн Касира гьакӀ лугьузва и аятдин кӀаникай. Ва салафрин гафар гъизва. Лугьузва хьи, гьар са, яни и цавунни, яни сад лагьай ва кьвед лагьай цавун арада 500 йисан рехъ авайди. Амма илтамаш ирид цавар шумуд виш, шумуд агъзур йис кӀан жезва, яни са шей агъуз авачӀун патал. Амма Аллагь Тааладин эмир, лугьузва, яни са секундни жезвач. Я агъуз авудайла, я хкаж жедайла. سبحانه وتعالى. И аятда Аллагь Таала вине авайди къалурзава, заз гьам лугьуз кӀанзава. Маса аятда лугьузва хьи, إليه يصعد الكلم الطيب. Аллагь Тааладин, яни Аллагь Тааладин патав хкаж жезва хъсан келимаяр. Иса пайгъамбарди лугьузва хьи, за вун хкаж хъийида жуван патав. Ибур вуч лагьай чӀал я? Аллагь Таала вине ава, эй ашарияр! Ва маса аятда Иса пайгъамбар кьена лагьанвай кафирриз Аллагь Таалади жаваб гана лугьузва хьи, ам абуру кьенвай туш. Иса пайгъамбар кьенвай туш. بل رفعه الله إليه, ва Аллагь Таалади вичин патав хкажнавайди я. Маса аятда лугьузва: يخافون من ربهم، يخافون ربهم من فوقهم. Абуруз вине авай, чпин кьилел алай, чпин Раббидикай кичӀезва. Ва аятар, яни أأمنتم في السماء, яни куьн архайин я лугьузва Аллагь Таала, яни вине авай, цаварилай вине авай Аллагь Тааладикай архайин яни? Мулк сурадин аятар килиг: أم أمنتم من في السماء. Яни мад гьа гаф тикрарзава: ирид цаварилай вине авай Аллагь سبحانه وتعالىдикай архайин яни? Маариж сурада лугьузва: تعرج الملائكة والروح إليه. Яни хкаж жезва малаикар ва руьгь, яни Жибраил, Жибраил عليه السلام. Ва гьатта кафирни Аллагь سبحانه وتعالى вине авайди чизвай тир лугьузва, кьакьан са кӀвал эциг заз. Зун, яни еке башня эциг лугьузва, хкаж хьана гьана цава авай Мусади лугьузвай Аллагьдиз килигда зун. Гьелбетда, ам куфр я. Яни гьикьван кьакьан кӀвал эцигуртӀани, абур, гьелбетда, кафиррин гафар я. Амма чизва хьи кафирдиз Аллагь سبحانه وتعالى вине авайди سبحانه وتعالى. Гила гьадисар. Имам Муслиман гьадис я, رسول الله صلى الله عليه وسلمди са рушавай хабар кьазва. Лугьузва хьи, أين الله, Аллагь Таала гьинава? А руша лугьузва хьи, في السماء. Яни цаварилай хкаж хьана вине ава. في السماء, яни цаварилай вине ава лагьай чӀал я. Ахпа лугьузва хьи, من أنا, зун вуж я? Ада лугьузва хьи, вун رسول الله я, Аллагьдин расул я. صلى الله عليه وسلم. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, اعتقها فإنها مؤمنة. Ахъая лугьузва а руш, ам муъмин я. Муъмин дишегьли руш я. Фикир це, чан стхаяр. Имам Муслима, Абу Давуд, Насаи ва масабуру риваятнавай гьадис я. Гьа гьадис гьикӀ атанватӀа гьакӀ агакьарнавайди ма чав. Атана-атана ашаридал атайла, масакӀа таъвил ийизва, маса мана гузва. Яни и валай вилик салафар атанва ма, садан са шейни авач ма, гьа гьадис алайвал агакьарнава ма, Аллагь Таала гьинава лагьайла, في السماء лагьана. Яни цаварилай винел, яни аршдилай винел лагьай чӀал я. Цаварилай винел хкаж хьанва лагьанва ма, цава ава лагьанва. سبحانه وتعالى, вине ава лагьанва. Гьа и гаф именно ашаридал атайла масакӀа гузва. Яни имам Муслиман са шейни лагьанач, гьа гьадис вичин сборникда ава. Абу Давудан са шейни лагьанач, Насаидан лагьанач, садан са шейни лагьанач. Имамри исятда къведа ма, иншаллагь, исятда салафрин гафар вири къведа. Садан са шейни лагьанвач, пуд лагьай векдилай иник атанвай ашарийри ва яки муътазилитри гьадалай вилик философия башламишзава. Фикир це, стхаяр, аятар, яни муъминри чна иман гъизвайди аятарни кӀелна. Кафиррин фикир лагьана, гьатта аял ина гъвечӀи руш тир ама. ГъвечӀи аялдини في السماء лугьузва. Ашариди жаваб чана, суал чана, Аллагь гьинава лагьайла, и аялди хьиз жаваб гудай туш абуру. МасакӀа лугьудайди. Чидач лугьуда гьинаватӀа. سبحان الله. Вуна низ ибадатзавайди? Аллагьдиз лугьузва. Аллагьдин сифетрикай рахайла, ваъ лугьуда, мана акӀ я. الله أكبر. Виридалай хъсан ашаритдик аваз, гьа, استوى على العرش лагьанва Аллагь Таалади, في السماء лагьанва, мана чидач. Имам Малика абуру лугьузва хьи, мана араб чӀалал чаз малум я, лугьузва хьи чидач. سبحان الله. Кьвед лагьай гьадис имам Муслиманди. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Арафада гьаж ийидай вахтунда хутӀба гана, эхирдай лагьана хьи, за квез агакьарнани? Сагьабийри агакьарна, я Расулаллагь, лагьайла, тӀуб цавуз хкажна ва узурна лагьана хьи, اللهم اشهد. Цавуз хкажна, гьа, стхаяр. Яни Аллагь Таала вине авайди ишара ийизва. Лагьана хьи, اللهم اشهد, я Аллагь. Килиг, дуьа я гьа. Я Аллагь, тӀуб цавуз хкажнава. Я Аллагь, вуна шагьидвал ая. Яни Расулуллагь صلى الله عليه وسلم вичин хиве авай пайгъамбарвалдин таблигъат авуна ва инсанрин шагьидвална, я Аллагь, вунани шагьидвал ая хьи, за жуван хиве авай гафар лагьана лугьузва. سبحان الله. Пуд лагьай гьадис, Абу Гьурайрадин гьадис я, Бухари, Муслимда ава. Малаикар ава кхьизвай. Инсанрин юкьва авай, инсанрин галаз авай, гьабур дегишарзава. Яни йикъанбур ава, йифенбур ава, экуьнин капӀунал дегишарзава, няни рагъданин капӀунал дегишарзава, ахпа малаикар цавуз хъфизва лугьузва. Килиг, يعرج إليه, Аллагь Тааладин патав хкаж хъжезва. Ва Аллагь Таалади хабар кьазва куьне, яни вун и чилелай хкведайла, инсанрин патавай, муъминрин патавай хкведайла, абуру вучзавай тир? Лугьузва хьи, чун фейилани абурун капӀунал алай тир, яни, меселан, фажр намаз я. Лугьузва хьи, чна абур терг авурлани, аср намаздал, меселан, мадни капӀунал алай тир лугьузва. Аллагь Таалади вичиз чизвайди я, гьа хабар кьазва سبحانه وتعالىди малаикривай. Гьадисни лугьуз кӀанзавач тир, хкаж жезва малаикар. Кьуд лагьай гьадис. الرحمن، الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Регьимлубуруз Аллагь Таалади регьим ийида. Чилел алайбуруз регьим ая, цава авайда квезни регьим ийида. Цава авайди, яни цаварилай вине авайди, яни аршдилайни вине авайди, سبحانه وتعالى, Аллагьди квезни регьим ийида. السماء, маса лугьузвайди ма абуру, سما يسمو سموا лагьана лугьузвайди ма. Гила и ругуд лагьай гьадисдиз вуч лугьуда абуру? Вад лагьайди гьа куьне гьадисдикай я. Ругуд лагьайди. Зайнаб. Зайнаба лугьузвай гафуниз тамаша авун. Жагьшан руш. Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдин уьмуьрдин юлдаш. Лугьузва хьи, Анаса, яни أن زينب بنت جحش كانت تفخر على أزواج النبي صلى الله عليه وسلم, яни вичи вич, яни фурс акатна лугьузва ма инсандик. Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдин юлдашар чпин валийри, яни иесийри ганва пайгъамбардиз, амма зун лугьузва, тамаш, وزوجني الله من فوق سبع سماوات. Лугьузва хьи Зайнаба, амма зун, лугьузва, пайгъамбардиз, яни зи бубадиз, зи стхади ганвай туш. Ирид цаварилай вине авай Аллагьди ганва. Къуръанда гьахьтин, ам нахир, فزوجناه гаф атанва ман. Яни чна Зайнаб ваз гана лагьанва. Яни ваз гьалаларна, чна кьисмет авуна, ихьтин аят ава Къуръанда. Валид ганвай туш. Аллагь سبحانه وتعالىди кьисмет авунва. Лугьузва хьи, зун лугьуда пайгъамбардиз Аллагьди ганва, амма мици папар Расулуллагьдин صلى الله عليه وسلم чпин иесийри, бубайри ва я стхайри гьабур ганва. Яни и кардал ада, яни дамахзавай. Фурс я лугьузвач чна, дамахзавай, Аллагь адалай рази хьурай. И гьадисдай чна вуч къачузва? فوق سبع سماوات. Аллагь ирид цаварилай винел хкаж хьанва. Ни лагьана им? Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдин юлдашди. Яни Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдин тербияди кӀаник галай хизандин акъида я им, эй ашаритар. Ва Бухаридин гьадисда лугьузва хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин юлдашдиз лагьанвалда, ва Зайнаба Пайгъамбардиз лагьанва: زوجنيك الرحمن من فوق عرشه. Им гьадисдин, имам Бухаридин ам я ривая. Лугьузва хьи, зун ваз ганва Рагьманди. Я Расулуллагь, зун ваз паб яз ганва Рагьманди, من فوق عرشه. Аршдилай вине авай Раббиди, Рагьманди, سبحانه وتعالى. КӀуьд лагьай гьадис Абу Гьурайрадин, имам Агьмада риваятнава, Гьакима, ва ам Бухаридин, Муслиман шартӀунал сагьигь я. Ва анани чан къачудай малаикди атана руьгьуниз лугьузва хьи, эй михьи пак, хъсан руьгь, акъат ая. Акъат ая лугьузва. Гьа чӀавуз беденда руьгь акъатзава ва цавуз хкаж жезва. Килиг, малаикри ам цавуз тухузва. ثم يعرج بها, яни بالروح, إلى السماء, цавуз, فيستفتح لها. Сад лагьай цаварал ракӀарар кӀевнава, кьвед лагьай цавариз физ жезвач. Ахъайир лагьана, лугьузва хьи, вуж я ам, лугьузва хьи, фулан кас я, яни руьгь гвач ав. Цаварал тухузва гьа, ирид лагьай цаварилай тухузва, винел, Аллагьдин патав тухузва, سبحانه وتعالى. Фулан касдин руьгь я лагьайла малаикри ахъая лугьузва ман ракӀарар. Сад лагьай цавар ахъая лугьузва. А къаравулри ракӀар алай: مرحبا بالنفس الطيبة, яни хуш атана вун, эй пак, фулан кас, михьи кас лагьана тариф ийизва гьанал. Ахпа лугьузва хьи, кьвед лагьай цаварал фейила гьа гьакӀа ихтияр къачуз ракӀ ахъайиз гузва, гьим я лагьайла фулан касдин, яни хъсан касди яз хьайила, муъмин яз хьайила, гьанални тарифар ийиз, хъсан гафар лугьузва, яни вун хуш атана, эй хъсан инсан лугьуз. ГьакӀа кьвед лагьай цавар, пуд лагьай цавар, та Аллагьдин патав. Яни и гьадисдин чаз вуч лугьуз кӀанзавай? Хкаж жезва. Аллагь Таала гьинава? Вине ава, سبحانه وتعالى. 10 лагьай гьадис, Абу Гьурайрадин гьадис я, Бухари, Муслимдин гьадис я, эвелра чан къачудай малаик пайгъамбарриз аквазвай тир патав атайла. Муса пайгъамбар, Муса عليه السلام патав атайла ада янавайди ам. Яйла обратно хъфенва. Аллагьдин патав бес яна лагьанва вич. И гьадисда فعرج إلى ربه лагьанва. عرج, яни хкаж хьана лугьузва. Яни чан къачудай малаик цавуз хъфена лугьузва. Хкаж хьана. Яйла. Ам хтанвайди я, ахпа къачунва чан. Гьадисда куьрелди лугьузва. 11 лагьай гьадис. Са хурма кьван вес авай, яни са хурмадин ам къвезвай, кьадар къвезвай, са шей садакьа ганаз хьуй, ам Аллагь Тааладин патав хкаж жезва. Ахпа лугьузва хьи, ولا يصعد إلى الله إلا طيب. Аллагь Тааладин патав хкаж анжах михьи амал, михьи амал хкаж жезва. فإنها يتقبلها بيمينه. Аллагь Таалади ам кьабулзава. ويربيها لصاحبها. Гьа ганвай садакьа, месела, къан 1 манат садакьа ганва, Аллагь Таалади гьам чӀехи ийизва. Кьабулна, яни цавуз хкаж жезва гьа амал, михьи пак амал, яни Аллагь Тааладин разивал къазанмишун, гьада саваб, яни ихласдив, михьи рикӀив, показухавал галачиз ганвай садакьа хкаж жезва. Аллагь Таалади ам хуьзва, чӀехи ийизвалда, حتى تكون مثل الجبل. Дагъ кьван чӀехи ийизва. Яни са гъвечӀи, яни ич ва яки са фу, 1 манат пул гайила, гьам Аллагь Таалади чӀехи ийизвалда, даже са гьадисда атанва хьи, деведин бала гьикӀ чӀехи жезватӀа, чӀехи ийизвалда, гьатта дагъ кьван. Са риваятда Угьуд дагъ кьван. Чан стхаяр, имани, яни 50, месела, 50 копеек, 20 копеек лугьумир, чан стха, гьа 20 копеекни вегь садакьа. Гвачтӏа кван гьа 10 копеекни вегь, Аллагь Таалади ам дагъ кьван чӀехи ийизвайди. Садакьа кван тӀимил пара лугьумир, вуч гватӀа гьам. А и гьадисдин эсас вуч тир? Хкаж жезва. Аллагь Таала гьина ава? Вине ава, سبحانه وتعالى. Гьадис имам Бухариди риваятнава. Ва идалай кьулухъ гьадис къвезва: اتقوا دعوة المظلوم. Имам Гьакима риваятнавай гьадис я, Аллагь Таалади лугьузва хьи, мазлумдин дуьадикай кичӀе хьухь. Ам Аллагь Тааладин патав хкаж жезвайди лугьузва. Са риваятда атанва хьи, Аллагь Тааладинни мазлумдин арада са шей авайди туш, яни сразу Аллагь Тааладиз ван къвезва, яни кьабулзава лагьай чӀал гьада авур, мазлумди авур дуьа. Яни сада вуна масадан гьахъиниз гьахьна зулум ганаз хьуй, эгер ам исида дуьа авуназ хьуй, ва галукьда лагьай чӀал я. Пис дуьа авуназ хьуй. Галукьда. Я къе, я пака. Галукьдайди я. Гьадисдай къачуз вуч тир? فإنها تصعد إلى الله. Адан дуьа хкаж жезва Аллагьдин патав, سبحانه وتعالى. Гила къвезвай гьадис. Сагьигь гьадис я имам ан-Насаидин, имам аль-Байгьакъидин. رسول الله صلى الله عليه وسلمдиз ягьудри зиянар гайила, رسول الله صلى الله عليه وسلم абур вири кьуна жаза гуз кӀан хьана. Жаза гуз кӀан хьана, абуру лагьана хьи, Саъд ибн Муаза вуч лагьайтӀа гьам хьурай лагьана. رسول الله صلى الله عليه وسلمди хьурай лагьана. Эверна Саъд ибн Муазаз, яни и зиян кар, и ягьудри чна вучин лагьайла, яни йикь лагьана. Саъд ибн Муаза пайгъамбардиз гьахьтин совет гана. رسول الله صلى الله عليه وسلم гьадан гаф тестикьарна лагьана хьи, لقد حكمت فيهم بحكم الملك من فوق سبع سماوات. Вуна акӀ къарар кьатӀна хьи лагьана, вуна акӀ гьукум гана хьи, Аллагь Таалади ирид цаварилай вине авай малик, пачагь Аллагьди хьиз. Яни Аллагь Тааладиз гьикӀ кӀан хьанатӀа, вуна гьакӀ лагьана лагьана. Гьадисдай чаз вуч къачуз кӀанзавай тир? من فوق سبع سماوات. Аллагь Таала ирид лагьай цаварилай вине ава. Ни лагьана гаф? رسول اللهди, صلى الله عليه وسلم. Вагьабийри лагьана, вагьабистри лагьана. Ва رسول الله صلى الله عليه وسلم лагьанва, имам ан-Насаидин гьадис я. Имам, вач ахъайна тамаш, имам ан-Насаиди гьа и гьадисдиз куьне хьиз толкованияр ва яки таъвилар авуна, философияр авуна, вач ахъайна тамаш кван. Ва гьадис чав гьакӀ агакьнава. الحمد لله. Чна гьакӀ иман гъидайди. Аллагь Таала من هو, яни فوق سبع سماوات. Аллагь Таала ирид лагьай цаварилайни вине ава, аршлайни вине ава махлукьатрик. Эгер чна лагьайтӀа, чун адаз чка ганва чна, гьи гафарал чна чка ганва лугьузватӀа, хьурай. Ва яки жигьа, яни Аллагь Таала авай пад ганва ман, яни сторона, жигьа. Яни гьи гафара чуьне ахьтин ва яки чна ухшатмишзава лугьузватӀа, ва яки чун Аллагь Таалади беден гана, ва яки чка гана, ва яки пад гана. Гьа гьи гафара лугьузватӀа, лагь гьикьван кӀандатӀани. Чун гьа гьи акъидадал рекьида, иншаллагь. Аллагь Тааладиз за дуьа ийизва хьи, чун гьа гьи салафрин, гьа гьи гьадисрал, гьа гьи аятрал, гьи абурал, гьа гьидал чан къачурай жи. Ва идалай кьулухъ чӀехи гьадис къвезва яргъи Бухари, Муслимдин, رسول الله صلى الله عليه وسلم мираждиз фей вахтунда. Мираждиз, эвел Исра хьанай, яни Меккадай Иерусалимдиз фенай, ахпа Иерусалимдилай хкаж хьана, мираж вуч лагьай чӀал я, хкаж хьун. Сад лагьай цавар, кьвед лагьай цавар, пайгъамбарар акуна адаз гьана, гьакӀа ирид лагьай цаварилай виниз хкаж хьана. Вуж? رسول الله صلى الله عليه وسلم, машгьур, виридаз чизвай гьадис я. Гьадисдай чна къачузвай польза вуч тир? Менфят. Хкаж хьана رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аллагь Таала гьина ава? Вине ава, سبحانه وتعالى. Чан стхаяр, гьадисар пара ава, за куьрелди амзава. Ахпа са ихьтин гам ава заз лугьудай гаф. Яни аршдал хкаж хьана лагьайла, аршдал ацукьнавани? Ваъ. Лугьузвач чна а гаф, вучиз лагьайтӀа сагьигь гьадис авач. Яни Аллагь аршдал ацукьна лагьай, ваъ. Чна а гаф лугьудач. Вучиз лагьайтӀа Къуръанда ва суннада ва сагьигь гьадисра атанвай туш ахьтин гаф. Сагьигь гьадисра атанвач. Заз чидач заиф гьадисар ва яки туькӀуьрнавай мавзуъ гьадисар ава, авач, заз чидач. Амма заз чида хьи, Албанидин гаф я, رحمه الله, сагьигь гьадис авай туш. Яни ацукьна лагьай аршдал. ГьакӀ хьайила чна а гаф лугьузвач. Лугьузвач. Ни лугьузватӀа, чна лугьузва таб я, лугьузвай туш. Са ни ятӀани лагьаназ хьи, амма гьадахъ галаз ихтилатар я, захъ галаз ваъ. Идалай кьулухъ имам Муслима ихьтин гьадисдиз фикир це. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди винелай пек хтӀуна ва яки кьилелай хтӀуна, марф къвадайла, цава марф авахьдайла, кьил кьежирдай тир. Ва лугьудай: إنه حديث عهد بربه. Яни марф цӀийиз Раббидин патай атанва. И марф цӀийиз Раббидин патай атанва. Яни берекат хьиз, марф, яни кьилелай хтӀуна кьежирдай, пек хтӀуна, яни кьежирдай. Имам Муслиман гьадис я. Килиг, марф гьина авахьзавай, цава авахьзава ма, سبحانه وتعالى. Ай, Аллагьдин патай ракъурзавайди я ма. رسول الله صلى الله عليه وسلمди гьи гаф лагьанва ма. Амма ашаритриз кичӀезва а гаф лугьуз. سبحان الله. Имам Бухариди гьадисда лугьузва: إن في الجنة 100 درجة. 100 дережа ава женнетда. Аллагь Таалади лугьузва мужагьидриз гьазурнава, Аллагьдин рекье жем чӀугунвай, гъазаватнавай, чан ганвай, мал-девлет харжнавай инсанриз гьазурнава. Ва 100 дережа, яни гьар са дережадин аралда цавунни чилин фаркь ава, яни расстояние. Ахпа лугьузва хьи: إذا سألتم الله عز وجل فاسألوه الفردوس. Аллагь Тааладиз дуьа ийидайла Фирдавс тӀалаб ая. Амма женнетдин юкьни-юкьвал ва виридалайни вине авай чка я, ва гьадалайни винел Рагьмандин арш ала. وفوقه عرش الرحمن. Гьа гьана, лугьузва, женнетдин вацӀар гьана агъуз авахьна чкӀанва. Бязибуру лугьуда, яни استوى على العرش, яни Аллагь Тааладин сифетар, абуру лугьуда, салафри тафсир ганвай туш лугьуда. Дуьз я, салафри тафсир ганвай туш, яни философик гафар, философри гафар лагьанвач, ухшатмишнавач, амма тафсир ганвайди я. Месела, Бухарида гъанва, Мужагьида лугьузва хьи, Мужагьид Абдуллагь ибн Аббасан сухта я, ученик я. Лугьузва хьи, استوى, яни على, على гаф, على العرش, яни араб чӀалал, яни гъавурда кьадайвал лагьанва мад. استوى гаф, яни على, хкаж хьана лагьай чӀал, вине хьана, سبحانه وتعالى. Салафрикай тир Бишр ибн Умара, 207 лагьай йисуз, яни имам Шафиидин девирда яшамиш хьанвай алим, лугьузва хьи, سمعت غير واحد من المفسرين يقولون, яни муфассирри тафсир гудай тир лугьузва. Яни вичиз ван атана лугьуда са хейлахъ тафсирчийри гьа девирдин. الرحمن على العرش استوى, Рагьман аршдал хкаж хьанва, معناه, яни على العرش ارتفع, яни лезги чӀалал хкаж хьанва аршдал. Яни им ачух, яни ашарийриз жаваб я хьи, абуру лугьуда хьи, гьакӀ тур лугьуда, استوى على العرش мана чидач лугьуда. Салафри лугьузва хьи, على العرش, яни أي ارتفع, яни хкаж хьанва. Чавай лезги чӀалал перевод жезва. Ашарийри лугьузва хьи, ваъ, лезги чӀалал перевод мир. استوى على العرش гьакӀ тур лугьуда, мана Аллагьдиз чизва. Салафри лугьузва хьи, чаз араб чӀалал чаз чизва, ибуру лугьузва хьи, чаз чизвай туш лугьуда. ЧизвачтӀа ашарияр, чун гьакӀ амукь. Салафриз чизвай тир. Мана вуч ятӀа. Амма ухшар ийизвач ман. Абдуллагь ибн Аббасан ва Абдуллагь ибн Масудан гафариз тамаша. Килиг, имам Агьмадан гада Абдуллагьа Сунна ктабда риваятнава, Абу Бакр ибн ал-Мунзира, Абу Агьмад ал-Ассал, Абул Кьасим Табарани ва масабуру, Лалкаи, имам Абу Бакр ал-Байгьакъи, ибуру риваятнава, иснад сагьигь я. Вуч лугьузва тамаша Абдуллагь ибн Масуда: العرش فوق الماء. Гьуьлуьн, яни йичин винел ала Арш. والله فوق العرش. Ва Аллагь Таалани Аршдин винел ала. За тикрарзава, Аршдал ацукьнава лугьузвайди туш стха. Лугьун дуьзгуьн туш. ГьикӀ атанватӀа гьакӀ лугьузва. Салафрин гафарни чавай лугьуз жеда. فوق العرش, Аллагь Таала Аршдин винел ала. لا يخفى عليه شيء من أعمالكم. Аллагь Таала гьана и чилел алай са шейни адан чуьнуьх жезвач, яни вири чизва, хабар ава. Имам Загьабиди 96 гьадис гъанва, за куьрелди тӀимил кӀелна. Гьабур вири мана сад я, Аллагь Таала вине авайвал къалурзава, سبحانه وتعالى. Ва махлукьатарни агъанавай, агъуз тирди. Аллагь вине авайди, سبحانه وتعالى. Идалай кьулухъ имам Загьабиди сагьабийрин ва гьадалай кьулухъ атанвай имамрин гафар гъизва. Гьабурни пара ава, пара ава. Амма за гьинлай гьанлай тӀимил кӀелда. Месела, Аиша, Аллагь адалай рази хьурай, дуьньядилай фидайла, адан патав Абдуллагь ибн Аббас атана лагьанай. Ам шехьзавай им Аиша, муъминрин диде, Аллагь адалай рази хьурай. Аллагьдикай кичӀезваз шехьзавай. Лагьана хьи вун, яни адаз рикӀ секинар, яни рикӀ секин жедай гафар лугьуз кӀанзава, лугьузва хьи вун رسول الله صلى الله عليه وسلم виридалай пара кӀанзавай инсан тир. Аллагь Таалади лугьузва вун ирид цаварилай вине авай Аллагьди вун михьи авунай лугьузва. Яни адал буьгьтанар вегьей чӀавуз аятар ракъана, Аишадик тахсир галач лагьана, гунагь галач лагьана михьи авунай ма. Нур сурадин аятар атанай. Яни вун ихьтин кас я, яни рикӀик кьамир лугьузва ма. И гьадис Усмана, имам ад-Даримиди риваятнава. Яни гьадис лагьайла, асар, Абдуллагь ибн Аббасан гафар. Ина вуч къачуна? من فوق سبع سماوات. Аллагь гьинава? Ирид цаварилайни винел ала лагьана, من فوق سبع سماوات. سبحانه وتعالى. الحمد لله, аятар кӀелна, гьадисар кӀелна ва сагьабийрин гафар лагьана гила, яни сагьабийрин или табиинрин гафар къвезва ина, месела, Къатададилай къвезва. Ягьудри лагьаналда: Я Рабби, вун цава ава, яни цаварилай вине ава. Чун чилел ала. Чаз гьикӀ чир жен вун чалай рази яни, тахьайтӀа вун ваз хъел авани чакай, ажугълу яни? Аллагь Таалади лагьаналда: Зун рази хьайила, за, яни куь кьилел хъсан инсанар, яни чӀехибур эцигда. Гьам аламат я хьи, яни хъсан инсанар куь кьилел хьайила, Зун квелай рази тирди. Эгер заз хъел аваз хьайитӀа, ажугълу яз хьайитӀа, Зун куь кьилел, лугьузва, чӀехибур, пис инсанар эцигда. Има Къатадади лугьузва, риваятзава, Бану Исраилри, гьа, яни исраилиятрин гафар я. Салафрикай тир Сулейман ат-Таймиди лугьузва хьи, эгер завай хабар кьуртӀа лугьуда, Аллагь гьинава, вичи лугьуда, жаваб гудай тир лугьуда, في السماء. Яни цава ава ма, мана цаварилай вине ава лагьай чӀал я, аршдилай вине ава. И суал салафри, яни жаваб гьакӀ гузвай тир. Эгер им ашаритдиз чакван, ада вуч лугьуда тамаш ма. Ам Аллагь Таала гьана, гьам, яни вичи чидай чкада ава, чаз чидач, я налево, я направо, я север, я юг, чидай туш. Я чилел, я цава, الله أعلم. Яни ихьтин философия, яни гьина-гьана акахьай. Акахьай жавабар гудайди, чизвай туш. Дуьз жаваб, استوى على العرش лагьана, бес адан мана вуч я, чизвай туш. سبحان الله. Амма салафри лугьузвач, эгер завай хабар кьуртӀа, Аллагь гьинава, вичи лугьудайдалда, في السماء. Цаварилай винел хкаж хьанва Аллагь. سبحانه وتعالى. Салафрин жаваб им я. Ашаритрин ваъ. Имам аль-Байгьакъиди риваятнава, Абу Гьанифадивай хабар кьурла дишегьлиди, лагьана хьи, Жагьм ибн Сафванан фитне авай вахт тир, гьадан патав ацукьзавай тир гьа дишегьли, яни гьадан дерсера ацукьзавай тир. Гьадан патав хтана им Абу Гьанифадиз, яни машгьур алим я, Иракьда, Куфада, Абу Гьанифадиз суал гузва: أين إلهك الذي تعبده؟ А вуна ибадат ийизвай ви илагь гьинавайди лагьана. Абу Гьанифа кис хьана са шумуд къалай ахпа и, яни хъел атана ма и, яни فسكت عنها ثم مكث سبعة أيام لا يجيبها. И дишегьлидиз ирид къан къене жаваб ганвач. Ахпа лагьаналда Абу Гьанифади, яб це, чан стхаяр, إن الله عز وجل في السماء. Аллагь Таала цава ава лагьана. Яни цаварилай хкаж хьанва. Махлукьатрилай хкаж хьанва кьилди я, سبحانه وتعالى. دون الأرض, чилел ваъ. Са инсанди лагьаналда, бес Аллагь Таалади бес икӀ лагьанва эхир, وهو معكم. Аллагь Таала квехъ галаз я, куь патав гвайди я. Мана гьакӀ я ма, буквально переводурла. Ада лагьаналда Абу Гьанифади, гьам я, яни инсанди лугьузва, яни вун яргъа ава эхир, вун са шегьерда, ам са маса уьлкведа ава, лугьузва хьи, зун вахъ галаз ава. Яни лагьай чӀал туш ви патав гвай. Вахъ галаз ава, яни за ваз куьмекда лагьай чӀал я. Зун вахъ галаз ава. Мана гьам я. Яни Аллагь Таалади, وهو معكم أين ما كنتم, Къуръанда аят я. Чун гьина аватӀани Аллагь Таала чахъ галаз ава. Мана, Аллагь Таалади аршдилай винел хкаж хьанвай Аллагь Таалади аквазва, куьмекзава, чи дуьаяр кьабулзава, ризкь гузва ва гьар са шейиникай хабар ава. Мана гьам я. Абу Гьанифадин жаваб гьам я. Аллагьди адаз регьим авурай. Ина вуч акъудиз кӀанзава? في السماء гаф ачухдаказ лагьана мада. في السماء гаф ачухдаказ лагьана Абу Гьанифади, رحمه الله. Ахпа Абу Гьанифадин сухтади, Абу Гьанифадивай хабар кьурла, эгер са инсанди лагьайтӀа лугьузва: لا أعرف ربي في السماء أو في الأرض, заз чидач Аллагь цаварилай винел хкаж хьанвани, тахьайтӀа чилелани. Яни са инсанди лагьайтӀа заз чидач Аллагь Таала гьинава. Абу Гьанифади лугьузва хьи, فقد كفر, диндай акъатзавай инсан. لأن الله تعالى يقول: الرحمن على العرش استوى. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади лагьанва, Ар-Рагьман аршдал хкаж хьанва. Шамдин алим, 157 лагьай йисуз дуьньядилай фенвайди, Аллагьди рагьметар гурай. Яни Абу Гьанифадин девирда яшамиш хьанвай инсан я, имам Маликан. Лугьузва хьи, كنا والتابعون متوافرون. Чна ва мутабиинри лугьузвай гаф им тир: إن الله عز وجل فوق عرشه. Аллагь Таала аршдин винел ала. ونؤمن بما وردت به السنة من صفاته. Ва иман гъизва гьадисра, сагьигь гьадисра атанвай Аллагь Тааладин сифетрал. Ни лугьузва? Авзаиди, Абу Амр, Абдуррагьман ибн Амр. Аллагьди рагьметар гурай адаз. Суфьян ас-Саври, Аллагьди рагьмет гурай. Яни 161 лагьай йисуз дуьньядилай фенвайди я. Дидедиз хьанвай йис, сагьабаяр амай тир а чӀавуз. Гьадавай хабар кьурла, وهو معكم أين ما كنتم, Къуръанда аят я. Аллагь Таала квехъ галаз ава, куьн гьина хьайитӀани, мана Аллагь Тааладин илим. Яни Аллагь Тааладиз вири чизва чун гьина хьайитӀани, вири хабар ава. Амма вич, سبحانه وتعالى, аршдилай виниз хкаж хьанва. Имам Агьмадан хва Абдуллагь жагьмийриз ред лугьудай, яни الرد على الجهمية лугьудай ктабда имам Маликан гафар гъизва санаддал, имам Малика лагьаналда, яни Малик ибн Анаса, Мединадин имамди, табиинривай дарсар къачунвай, таби табиин, кьуд мазгьабдикай сад. الله في السماء, Аллагь Таала цавара ава, яни цаварилай виниз хкаж хьанва. وعلمه في كل مكان لا يخلو منه شيء. Ва Аллагь Тааладин чирвал вирина ава. Яни вирина авай хабарикай, вирина авай гьар са шейиникай хабар ава Аллагь Тааладиз, са шейни чуьнуьх жезвач. Им нин гафар я? Имам Маликан. Гьаммад ибн Зейд аль-Басри, رحمه الله. Имам Малик дуьньядилай фей йисуз дуьньядилай фейди, Аллагьди рагьмет гурай. 179 лагьай йисуз. Лугьузва хьи, إنما يدورون على أن يقولوا ليس في السماء إله. Яни жагьмитри лугьузвалда, цава, яни цаварилай вине илагь авай туш. سبحان الله. قلت, مقالة السلف وأئمة السنة بل والصحابة والله ورسوله والمؤمنون. Яни салафар, сагьабияр, Аллагьди ва адан расулди ва муъминри лугьузвай гаф, яни жи акъида ам я хьи муъминрин, أن الله عز وجل في السماء, Аллагь Таала цава ава. Яни цаварилай виниз хкаж хьанва, аршдилай вине. وأن الله على العرش. Ва Аллагь Таала аршдал ала. وأن الله فوق سماواته. Ва Аллагь Таала вичин цаварилай винел ала. وأنه, ашарири яб гурай. وأنه ينزل إلى السماء الدنيا. Ва Аллагь Таала эвичӀзава сад лагьай чилерал. ГьикӀ? الله أعلم. Вопрос гуз гьарам я. ГьакӀ хабар ганва, чна кьабулзава. وحجتهم على ذلك النصوص والآثار. Ва абурун делилни Къуръанда авай аятар ва яки гьадисар я. Амма жагьмийри лугьузва хьи, أن الله تبارك وتعالى في جميع الأمكنة. Аллагь Таала гьар са чкада ава. Им еке гаф я гьа, еке гунагь гаф я гьа, диндай акъатзавайди гаф я. تعالى الله عن قولهم. Аллагь Таала вине ава, пак я, михьи я абур лугьузвай пис гафарилай. بل هو معنا أينما كنا. Ва Аллагь Таала чахъ галаз, чун гьинаватӀани вичин илимдал, سبحانه وتعالى. Амма вич гьинава лагьанай? أن الله فوق سماواته على العرش. Цаварилай вине, аршдилай вине хкаж хьанва, вине ава, سبحانه وتعالى. Яни еке гунагь гаф я лугьун, Аллагь Таала аршдал алай туш, акӀ лугьумир, ам вирина ава, سبحان الله. Чилелни, жи патав, чун гьинаватӀани, Аллагь Таала михьи я и гафарилай. Абдуллагь ибн Мубарак, شيخ الإسلام. Абдуллагь ибн Мубарак, رحمه الله, мугьаддисрикай, факъигьрикай умметдин. Имам Шафиидин девирда яшамиш хьанвайди. Имам Шафиидин девирда. رحمه الله. Ва дуьньядилай фена вахт 181 лагьай йис я. Лугьузва хьи, чаз жи Рабби гьикӀ чир жен? Яни Аллагь Тааладин жи зайиф кьил, яни жи акьул зайиф тирвиляй, чун зайиф тирвиляй хабар ганва ман, Аллагь гьинаватӀа. Хабар ганва. Лугьузва хьи, имам Абдуллагь Мубарак лугьузва, في السماء السابعة على عرشه. Ирид цаварилай вине, аршдин винел. Жагьмийри хьиз чна лугьузвач. Абдуллагь Мубарака гафар я гьа. ولا نقول كما تقول الجهمية إنه هاهنا في الأرض. Инал ала, чилел ала. Ва فقيل هذا لأحمد بن حنبل. Имам Агьмада агакьайла бес Абдуллагь ибн Мубарака икӀ лагьанва ман, яни Аллагь цаварилай вине ава, вичин аршдал ала. Имам Агьмада лагьана хьи, هكذا هو عندنا, чнани гьакӀ лугьузвайди я. Имам Шафиидин фикирни гьам я гьа. Яни шекли кьуд мазгьабдин тӀварарни кьуна: Абу Гьанифа, имам Малик, имам Агьмад ва имам Шафиидин фикирни гьам я. Имам Агьмада вуч лагьана? Жи фикирни, жи акъидани гьам я. Имам Шафии ва имам Агьмад абур санал хьанвайди, санал. Имам Агьмада имам Шафиидин фикъгь, усул фикъгь ва адан ижтигьадрикай хийир къачузвай тир ва имам Шафиидин лугьузвай тир имам Агьмадаз: вун гьадисда залай гужлу я. Имам Шафии, رحمه الله, Абу Гьанифа дуьньядилай фей йис 150 лагьай. Гьа йисуз дуьньядал атанвайди. 204 лагьай йисуз дуьньядилай фенва, رحمه الله. Гьа чӀавуз имам Малик амай тушир ва имам Агьмад авай тир. 204 лагьай. Яни уьмуьр 54 йис хьанва ман, Аллагьди рагьметрай. Лугьузва имам Шафииди: القول في السنة التي أنا عليها ورأيت عليها الذين رأيتهم. Яни зун ва залай вилик галай шейхер, Суфьян ас-Саври хьтин, имам Малик хьтин, вучиз лагьайтӀа имам Шафиидиз имам Малик акунвайди, ва масабур. Абуру, яни икьрарзавайди я шагьада гъунал, авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадат лайих са Аллагь, яни لا إله إلا الله محمد رسول الله, Ахпа лугьузва хьи, وأن الله على عرشه في سمائه. Аллагь Таала вичин аршдал цаварилай, яни Аллагь Таала вичи халкьнавай ири цаварилайни вине. Лугьузва хьи, يقرب من خلقه كيف شاء. Аллагь Таала мукьвал жезва вичин махлукъатриз, вичиз гьикӀ кӀан хьайитӀа. وينزل إلى السماء الدنيا. Зи гафар туш гьа. Имам ШафиӀидин гафар я. وينزل إلى السماء الدنيا. Сад лагьай цаварал эвичӀзава, вичиз гьикӀ кӀан хьайитӀа. كيف شاء. Инсанрин эвичӀун хьиз ваъ. Нилан гафар я ибур. Мугьаммад ибн Идрис аш-ШафиӀи, Аллагьди регьим гурай адаз. Наим ибн Гьаммад аль-ХузаӀи, аль-Гьафиз. Имам Агьмад дуьньядилай фена кьуд йисалай, дуьньядилай фена 228 лагьай йисуз, Аллагьди регьим гурай, лугьузва: من شبه الله بخلقه فقد كفر. Аллагь Таалади са вуч ятӀани сифетрал, тӀварарал вичин махлукъатрихъ галаз ни вуч ухшар авуртӀа, ам диндай акъатзава. ومن أنكر ما وصف به نفسه فقد كفر. Аллагь Таалади вичиз ганвай сифетар, тӀварар, сифетар Къуръанда ва суннада атанвай, ни инкар авуназ хьуй, диндай акъатзава. وليس ما وصف به نفسه ولا رسوله تشبيها. Аллагьдин ва Расулди вичиз ганвай сифетар чна тестикьарун, ам ухшар авун лагьай чӀал туш. Яни ас-сама гаф, سما يسمو سموا лугьузвачни ашӀарийри. Ам чпиз хъсан чизва вуч лагьай чӀал ятӀа. Яни сама лагьайла цавар мана тушалда, ам яни Аллагь Таала вине ава лагьай, чӀехи лагьай мана гузвалда, яни философия ма. Гила и Къутайба ибн СаидӀан гафариз вуч лугьуда чна? Ва я ки идалай кьулухъ за идалай вилик кӀелай кьванбур, эгер гъавурда кьуначтӀа, и эхирдай тамаш кьун. Вуч лугьузватӀа? هذا قول الأئمة في الإسلام والسنة والجماعة. Агьлу сунна вал жамаади, яни ислам тарихда хьанвай кьван имамрин гафар тир лугьузва. نعرف ربنا في السماء السابعة على عرشه. Аллагь Таала ирид лагьай цаварал. ГьакӀа цав лагьана, гьакӀа في السماء гаф лагьанада. Ва ирид цавар лагьана. Ирид цаварилай вине аршдал хкаж хьанва лагьана. نعرف ربنا في السماء السابعة على عرشه. كما قال جل جلاله. Аллагь Таала вичи лагьайвал, سبحانه وتعالى: الرحمن على العرش استوى. Рагьман аршдал хкаж хьанва. سبحان الله. Вучиз салафри лагьайвал лугьуз кӀанзавач квез, эй ашӀаритар? Ибур нин гафар я? Къутайба ибн Саид, Хурасандин шейх. Абу Гьанифа дуьньядилай фей йисуз хьанвайди ма, имам Агьмад амаз дуьньядилай фенва 240 лагьай йисуз. Имам Агьмад 241 лагьай йисуз дуьньядилай фенва, رحمه الله. Ада вуч лагьана? Ижма я лагьана. Ижма я лагьана и месэладал. Яни вири муъминар а девирдин гьа гьикӀ лугьузвайди я. Ахпа атанвай ашӀарийрилай гъейри. Ва я ки гьа чӀаван атанвай жагьмийрилай, ва я ки муътазилитрилай гъейри. Ва я ки матуридийрилай гъейри. Ахпа атанвай. Гьафизрин сейид тир Ягья ибн Маин. Ада лугьузва, эгер ваз жагьмиди лагьайтӀа, лугьузва, Аллагь Таала сад лагьай цаварал гьикӀ эвичӀзавайди? Вуна лагьайла адаз, كيف صعد? Аллагь Таала гьикӀ хкаж хьана аршдал? Яни са шакни авач, и суалар гудай шей туш ма. Яни استوى على العرش, Аллагь Тааладиз вичиз гьикӀ лайих ятӀа, гьакӀ хкаж хьанва ма. Чаз чизвач, хабар ганвач. Ихьтин суал гуз гьарам я эхир. Гьа гьакӀа эвичӀзава лугьун гафни, гьа гьамни гьакӀ я. Чизвач. Ва гьикӀ лугьуз гьарам я ма. Яни эгер ваз жагьмиди лагьайтӀа, ам гьикӀ эвичӀзава? Лагьайла, ам гьикӀ хкаж хьана аршдал? Чизвач ма чаз. Аллагь Тааладиз вичиз чизва. Вичиз гьикӀ лайих ятӀа гьакӀа. سبحانه وتعالى. Пак я, вине ава, михьи я, чӀехи Рабби. Али ибн Мадини, мугьаддисрин имам. Имам Бухариди лугьузва хьи, единственный инсан я лугьузва, зун гьадан патав фейила за жув гъвечӀиз гьиссзава, яни илимдал. Сад лагьай инсан я Али ибн Мадини. Гьадавай, яни агьлу сунна вал жамаатдин акъидадин суалар гила лугьузвалда, يؤمنون بالرؤية وبالكلام. Аллагь Таала чаз къиямат юкъуз аквада. Ва Аллагь Таала рахазва, яни ада рахун, инсанри рахун хьиз туш. وأن الله عز وجل فوق السماوات على عرشه استوى. Ва Аллагь Ва Аллагь سبحانه وتعالى ирид цаварилай вине Аршдал хкаж хьанва, истива хьанва. Ни гафар? Али ибн Мадинидин, Аллагь адаз регьимрай, имам Бухаридин шейх я. Ва эхиримжи гафар гъин за, إن شاء الله, адал бесарда, ина имам аз-Загьабиди гафар салафрин пара гъанва. Кьвед-пуд вишелай виниз гъанва. Кьвед-пуд вишелай виниз салафрин гафар гъанва. Эхиримжи гафар яз лугьун за. Исгьакь ибн Рагьавайгь, имам Шафии, имам Агьмад хьтин имам я гьа девирдин. Гьабур чпин девирда яшамиш хьанвайди. Имам Бухариди гьа Исгьакь ибн Рагьавайгь советдалди Сагьигь Бухари кӀватӀнавайди. Вуч лугьузва тамаш. Ибур за эхиримжи гафар я. الرحمن على العرش استوى. Къуръандин аят я. Рагьман Аршдал истива хьанва, хкаж хьанва. Лугьузва: إجماع أهل العلم أنه فوق العرش استوى. أهل العلم, яни илим агьлиди, гьа вичин девирда гьа ижма я. Са гаф яз лагьанва, хилаф авач. Аллагь Таала вичин Аршдал истива хьанва, хкаж хьанва. ويعلم كل شيء, эй ашарияр, гила яб це. ويعلم كل شيء في أسفل الأرض السابعة. Гьадалай агъуз агъанавай, ирид цавар авай ва чилелай кьван шейэр, гьа гьанлай Аллагь Тааладиз вири чизва. Вич гьинава? Аршдал хкаж хьанва. Муькуь махлукьар гьинава? Агъуз. في أسفل الأرض السابعة. КӀантӀа и Исгьакь ибн Рагьавайгь гафар гьина атанватӀа, сенедни лугьун, Абу Бакр ал-Халлал лугьузва хьи чаз, лагьана лугьузва ал-Марвази. Гьадаз лагьана, гьада лагьаналда, нам рассказал, чаз лагьаналда Мугьаммад ибн Саббагь Насибуриди, гьадазни Абу Давуд ал-Хаффаф, Сулейман ибн Давуд, ва гьадазни Исгьакь ибн Рагьавайгь ава. Ва имам Загьабидилай кьулухъ, яни имам Бухаридилай кьулухъ хьанвай имамри гафар гъизва. Яни имам Бухариди استوى إلى السماء гаф, яни ارتفع тафсир гъизва. Им гьинава лагьайтӀа, الرد على الجهمية лугьудай ктабда имам Бухаридин акъида я, الحمد لله. Ва Абу Зуръа ар-Рази, гьадан гафар гъизва, яни الرحمن على العرش استوى тафсир ая лагьайла, хъел атана лагьаналда гьам гьана кӀелзавай хьиз я. Яни هو على عرشه, Аллагь Таала вичин Аршдал ала, وعلمه في كل مكان, ва Аллагь Тааладин илим вирина ава. Яни виридакай хабар ава. Ахпа лугьузва хьи, من قال غير هذا, гьидалай гъейри и аятар масакӀа лагьаназ хьуй, فعليه لعنة الله, адан винел Аллагь Тааладин лянет хьуй. 264 лагьай йисуз дуьньядилай фенвай имам Абу Зуръа ар-Разиди лугьудай гафар я, رحمه الله. Ва имам Загьабиди 350 лагьай алимдин тӀвар кьазва ина. Яни уже иник хтанва, 671 лагьай йисуз, яни 671 йисуз дуьньядилай фенвай имам ал-Къуртубидин. Имам ал-Къуртуби, яни машгьур тафсир ктабдин сагьиб я. ثم استوى, яни ثم استوى على العرش аятдин тафсирда ада ихьтин гафар лугьузва. Лугьузва хьи, салафри садани масакӀа мана ганвач, лугьузва хьи, أن استواءه على عرشه حقيقة. Яни استوى على العرش гьакъикъи мана я. Мажаз туш. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади Арш вучиз хкягънава лагьайтӀа, вучиз лагьайтӀа ам виридалай чӀехи махлукьатрикай са махлукьат я. Махлукь я Аллагь Таалади халкьнавай. Яни Арш Аллагь Тааладин виридалай чӀехи махлукь я. Яни имам Къуртубиди ахпа эхирдай имам Маликан гафар гъизва, истива малум я лугьузва, يعني في اللغة, араб чӀалал малум я. يعني في اللغة, и гаф, и лафз ава, يعني في اللغة. Зи гаф я, ва имам Къуртубидин. والكيف مجهول, яни имам Малик лагьаналда, استوى على العرش гьикӀ я, ам чизвач, вучиз лагьайтӀа чаз хабар ганвач, гьикӀ хкаж хьанватӀа. Ва суал гунни бидъа я. Яни الاستواء معلوم, яни لغة. Араб чӀалал чун гьавурда акьазва, чавай лезги чӀалални жезва, урус чӀалални перевод жезва. Ашари ваъ, переводмир лугьузва. Имам Къуртубиди лугьузва хьи, яни истива малум я, малум я في اللغة. Ва, إن شاء الله, ибур бес я, ина кӀелназ хьи, яни 350 кьван абур авазва. Чна лагьайвал, Аллагьдивай тӀалабзава хьи, чун дуьзгуьн Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин, асгьабийрин, табиинрин, таби табиинрин, имамрин, салафрин акъидадал чун Аллагьди мягькемарай ва чан къачудаллани гьа суннадал, гьа акъидадал, имандал чун чан къачурай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.